Ratusan rumah di dua desa di Kabupaten Ngawi rusak diterjang angin puting beliung yang disertai hujan deras. Kerugian ditaksir mencapai puluhan juta rupiah. Angin puting beliung merusak ratusan rumah di Desa Kersoharjo dan Desa Dempel, Kecamatan Geneng, Kabupaten Ngawi pada Kamis lalu. Di Desa Kersoharjo, rumah-rumah mengalami kerusakan pada bagian genteng akibat terbawa angin. Sejak Jumat pagi, warga yang rumahnya rusak mulai memperbaiki atapnya agar tidak bocor saat hujan nanti. Menurut warga, angin puting beliung disertai hujan deras terjadi jam 4 sore. Angin yang berlangsung selama 5 menit itu langsung merusak rumah-rumah warga. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.